Hoi zusammen. Wie geht's? Ça va, l'accent suisse-allemand, il est bon? Ist mein Akzent gut? Okay. Parce que comme mon allemand n'est pas très bon, je travaille beaucoup l'accent pour que les gens y croient que je parle l'allemand. Wenn mein Hochdeutsch nicht so gut ist, tue meinen Akzent auf Dialekt Et je tiens trainieren. les Also, deux premières dass phrases, ich ein bisschen kann. Schon die zwei ersten Sätze. et puis après les gens ils voient vite que ça va pas aller plus loin. Aber dann sehen die Leute, dass es nicht weitergeht. Alors après, I switch to English. C'est fou, hein, de réaliser que on a besoin de l'anglais parfois pour se comprendre dans le même pays, tout petit pays. Schon unglaublich zu bemerken, zu realisieren, dass man schlussendlich Englisch braucht, um es zu verstehen in diesem kleinen Land. Ça me fait plaisir d'être là avec vous ce soir ici à Berne. Es freut mich, euch da den Abend zu verbringen, hier zu Bern. C'est la première fois que j'ai le plaisir de venir. Das erste Mal eigentlich, wo ich das Vorrecht habe, da zu sein. Et puis j'ai réalisé que cette année, on fête les deux églises, Genève et Berne, nos 20 ans. Und es ist mir bewusst worden, dass eigentlich unsere beiden Kirchen, Genf und Bern, eigentlich das Jahr das 20. Jubiläum feiern. Vous avez le Big 20, c'est juste? Ouais? C'est quand? Cet Wenn automne? es Octobre? Eh ben, nous pareil, tu vois. im Oktober gleich bei uns. Et en fait, quand on a 20 ans, comment est-ce qu'on regarde la vie? Und jetzt, wenn man 20 ist, wie sieht man das Leben an? Wie schaut man das Leben an? On regarde la vie comme si tout est possible. Man schaut das Leben so an, wie wenn alles möglich wäre. Et nous, on va fêter ce Big 20 comme si tout est possible. Und wir werden jetzt das Big 20 wirklich so auch erleben. Et moi, ce soir, je viens avec un message qui dit, peu importe l'âge que tu as, tout est possible avec Dieu. Und ich komme heute Abend mit einer Message, die sagt, egal welches Alter du hast, alles ist möglich. Et puis Yannick qui vient de Lausanne, c'est lui qui va traduire. Ich komme von Lausanne. Il aura du boulot. Hat einiges zu. Parce que ce soir, on va parler d'apologétique. Weil heute Abend reden wir von einem Konzept, das heisst Apologetik. Il y en a qui savent ce que c'est l'apologétique? Wisst ihr, was es ist? Ja? 2, 3. Toi, tu étais là ce matin, c'est normal. Du bist heute Morgen da gewesen. Donc l'apologétique, c'est la discipline qui enseigne les croyants d'être capables de défendre leur espoir, leur foi. Apologetik ist die Disziplin, die der Christen lehrt, die Gründe für ihre Hoffnung zu verstehen und ausdrücken zu können. Parce qu'il faut savoir faire la différence entre connaître d'un côté et montrer que c'est vrai. Man muss das differenzieren können, einerseits das Wissen und andererseits, also wissen, dass es wahr ist und andererseits das Beweisen von dem. Peut-être que cette réalité de la croix, depuis tout petit, tu la connais et tu y crois de tout ton cœur. Vielleicht kennst du die Realität vom Kreuz schon lange, von klein auf schon, und du glaubst es wirklich in deinem Herz. Mais maintenant, montrer qu'elle est vraie, c'est une autre histoire. Aber jetzt wirklich zeigen, dass sie wahr ist, wahrhaftig ist, das ist etwas anderes. C'est comme en publicité. Das ist ein bisschen wie der Werbung. L'innovateur qui crée son produit, il est convaincu que c'est le meilleur produit. Der Gründer von seinem Produkt ist so überzogen von seinem Produkt. Mais maintenant, il va utiliser la pub pour montrer au monde que son produit, c'est le meilleur. Und jetzt wird die Werbung benutzen, um der Welt zu zeigen, dass sein Produkt das Beste ist. Et aujourd'hui, dans cette direction un peu apologétique, on va s'émerveiller ensemble à propos de la résurrection de Jésus. Und heute mit dem Apologetiker-Konzept, wenn man so sagen kann, wenn wir das ein bisschen näher anschauen, wenn wir bewundern, eigentlich, was da auch historisch passiert ist. J'aimerais te montrer en quoi c'est un événement historique qui s'est réellement passé. Ich möchte zeigen, wie das eigentlich auch historisch bewiesen ist Et finalement, en quoi est-ce que ça change tout dans nos vies aujourd'hui en 2019. und was es bei uns eigentlich bewirkt, was es effektiv macht, für Differenz macht. Tu es prêt? Bist du bereit? Yeah? Is there some fire in the place? Come on, guys. I need you. Donc, mon premier point, la résurrection est un événement qui fait partie de l'histoire. Zuallererst, die Auferstehung ist ein Ereignis, das Teil der Geschichte ist. Tu vois, quand tu te retrouves devant ta prof de yoga, Wenn du mal ein Gespräch mit deiner Yoga-Lehrerin hast puis qu'elle te pose des questions à propos de la résurrection de Jésus, und sie stellt dir Fragen die Auferstehung, qu'est-ce que tu lui réponds? was sagst du ihr genau? Oui, mais tu sais, Jésus il a vraiment pris une place dans mon cœur. Ja, weißt, Jesus hat irgendwie einen Platz in meinem Herzen genommen Et je ressens comme une chaleur et il y a une joie en moi chaque jour de ma vie. und ich empfinde so eine Wärme jeden Tag in meinem Herzen, jeden Tag von meinem Leben. Il est toute ma vie. Er ist mein ganzes Leben. Et puis la personne en face, elle est là.
mais c'est génial pour toi. Und der Gegenüber sagt, ja, es ist super für dich. Mais finalement, tu n'amènes rien de plus qu'une expérience mystique, personnelle, d'une personne en plus. Aber schlussendlich, zu was führt dir das? Es gibt ganz verschiedene mystische Erlebnisse. Ist das einfach eins mehr? Et à la fin, c'est chacun son délire. Und schlussendlich ist so jeder sein Ding. He? Moi, j'ai des amis, depuis tout petit, ils savent que je suis croyant, ils savent que je crois en Jésus, Ich habe Kollegen, Freunde von klein auf, sie wissen eigentlich, dass ich gläubig bin. mais ils ont choisi de ne pas en savoir plus. Et c'est ton délire, Adrien. C'est pas le mien. Aber sie entschieden, einfach nicht unbedingt mehr zu wissen, weil voilà, es ist einfach deine Sache, dein Ding, Adrian. Et moi, j'ai à cœur qu'on soit prêt à aller plus loin, Und mir liegt auf dem Herzen, dass wir bereit sind, einen Parce Schritt qu'on a- weiter zu gehen. des moyens de donner des explications sur ce qui s'est réellement passé. Weil wir die Möglichkeit haben, eigentlich Erklärungen abzugeben. Donc la première chose que j'ai envie de te dire, c'est que d'abord, cette histoire, la résurrection, elle fait partie de l'histoire et j'aimerais te montrer en quoi. Das Erste, was ich zeigen möchte, ist, dass die Geschichte vom Kreuz wirklich ein Teil von der Auferstehung ist. Auferstehung. J'aimerais te parler de 3 évidences qui nous permettent de montrer en quoi historiquement la résurrection s'est réellement déroulée. Es gibt 3 Beweise, eigentlich, die belegen, dass die Auferstehung effektiv stattgefunden hat. La première, c'est qu'il y a eu un tombeau vide. Der erste Beweis ist, dass das Grab leer war. Les femmes sont arrivées le dimanche matin. Die Frauen sind am Sonntagmorgen La angekommen. pierre était roulée Der Stein ist gerollt worden. et Jésus n'y était plus. Und Jesus ist nicht mehr da gewesen. Pourtant, il y était 3 jours plus tôt. Aber 3 Tage vorher ist er Et da ça, gewesen. Preuve de la résurrection de Und das Jésus. ist ein Beweis von der Auferstehung. Alors bien sûr, il y a des contre-arguments. Natürlich gibt es Gegenargumente. Il y en a qui ont dit, oui, oui, mais les disciples, on les connaît. Ils sont allés chercher le corps pendant la nuit et ils l'ont déplacé. Gewisse Leute haben gesagt, ja, die Jünger haben schon gesehen, was sie so gemacht haben. Sie sind während der Nacht gekommen und haben den Körper Christi genommen und einfach weg. Alors maintenant, explique-moi pourquoi est-ce que les disciples auraient envoyé des femmes aller constater que le tombeau était vide. Wenn es so war, erklär mir mal, warum dass die Jünger dann Frauen gesendet haben, um zu schauen, dass das Grab leer Des femmes, war. pourquoi je dis des femmes? Warum sage ich Frauen? Parce que 2000 ans en arrière, le statut de la femme n'avait aucun poids en justice pour un témoignage. Ich sage Frauen, weil vor 2000 Jahren der Status der Frauen ganz anders war, viel weniger Gültigkeit hatte. Et que si les disciples avaient voulu une histoire béton, ils n'auraient pas envoyé des femmes. Und wenn die Jünger wirklich eine solide Geschichte hätten wollen, etwas Plausibles, dann hätten sie keine Frauen ausgesendet. Tu comprends ce qu'on fait en histoire ancienne? Verstehst du, was man macht in der alten Geschichte? On analyse une évidence Man schaut eine Evidenz an et on regarde s'il y a un autre argument qui peut entrer en compétition avec cette évidence. und dann schaut man, ob es ein anderes Argument irgendwie stärker ist, wo irgendwie konkurrieren. Et s'il n'y a pas mieux, on peut constater et considérer que c'est vrai. Und wenn es nichts Besseres gibt, dann kann man den Beweis erstellen. Et autrement dit, on ne peut pas expliquer différemment ou mieux que de dire que oui, le tombeau a réellement été retrouvé vide et on ne comprend pas pourquoi. Man kann irgendwie nicht viel besser erklären, dass ja effektiv also es gibt die Tatsache, dass das Grab leer gefunden worden ist. Deuxième évidence, Zweite Evidenz, après Beweis. sa mort, Jésus est apparu auprès de environ 500 personnes différentes. Nach seinem Tod ist Jesus ungefähr 500 Leute erschienen. C'est qui le dit? C'est pas moi, hein? Das bin nicht ich, der das sagt. C'est Paul. Das ist der Paul. Paul, il le dit de où? Wo sagt er das? Il le dit des récits qu'il a pu rassembler à ce moment-là de l'histoire. Er sagt, dass die Quellen von dem, was er sagt, sind eigentlich all das, was die Leute gesagt haben, was nach dem Et Tod quelle est Jesus passiert l'alternative alors? ist. Welche Alternative gibt es? C'est de dire que ces gens-là, ils ont eu une hallucination. Ils Sagen, ont vu un fantôme de Jésus. sagen, dass all die Leute, die 500 Leute, eigentlich eine Halluzination gesehen haben, so eine Art Gespenst. Maintenant, oui, c'est possible qu'une personne ait halluciné. Das ist theoretisch möglich, dass eine Person eine Halluzination hat. Plusieurs personnes, c'est moins probable. Mehrere Personen ist schon wenig wahrscheinlich. Plusieurs personnes à différents moments, c'est plus possible. On appelle ça une apparition. Mehrere Leute an verschiedenen Momenten, das ist eine Erscheinung. Das ist nicht mehr. Donc là encore, vis-à-vis de ces apparitions post-mortem, après la mort de Jésus, on n'a pas de meilleure alternative. Und da auch in dem Gebiet von den Erscheinungen nach dem Tod von Jesus hat man nichts Besseres gefunden. Vous êtes avec moi? Sind wir da? Il traduit bien?
Ok, vous voulez la troisième évidence? Dritter Beweis. La troisième évidence, j'aimerais passer un peu plus de temps avec toi ce soir. Im dritten Beweis wollen wir ein bisschen Zeit miteinander verbringen. Il s'agit de l'origine de la foi chrétienne. Das ist eigentlich die Herkunft vom christlichen Glauben. L'idée, c'est de dire que les disciples, ils n'auraient pas pu démarrer un mouvement qui a pris une telle ampleur sur le fondement de la doctrine de la résurrection. Bonne chance. Die Idee ist zu sagen, dass Jünger eigentlich die komplette Lehre, die es dann nach dem Tod Jesus gegeben hat, gar nicht erfinden haben können in ihrem Kontext. Ils n'auraient pas pu. Sie hätten es nicht Mais pour können. ça, on a besoin de se mettre à leur place au premier siècle de notre ère. Und um das zu verstehen, müssen wir sich in ihren Gedanken oder zurückversetzen in den Moment. La première raison, c'est que leur espoir du Messie avait été anéanti. Der erste Grund ist eigentlich, dass ihre Hoffnung vom Messias eigentlich reduziert worden ist. Les disciples de l'époque et les juifs de l'époque, ils avaient une toute autre idée du Messie qui devait venir. Die Juden von dieser Zeit hatten eine ganz andere Idee von dem Jesus, C'était un libérateur qui allait les libérer de l'oppression des Romains. ein Befreier vom Volk Israel, wo sie von den Römern eigentlich sollen Et c'était befreien. certainement pas un homme qui venait finir sa vie sur une croix. Und sicher nicht jemand gewesen, wo jetzt ein Mann, der jetzt seine Tage dann schlussendlich mit dem Tod hätte sollen enden. À quoi bon imaginer l'histoire de faire ressusciter un homme qui n'a finalement pas fait ce qu'on espérait qu'il ait fait? Was hätte es für Sinn, einen Mann auferstehen zu lassen, der schlussendlich seinen Job oder seine Aufgabe nicht vollendet hat Un können? autre élément est que pour les Juifs de l'époque, mourir sur le bois, sur la croix, était considéré comme une malédiction et une humiliation. Ein zweites Element für die Juden zu diesem Zeitpunkt ist, am Kreuz zu sterben, ist wie ein Fluch eigentlich angeschaut worden und wie etwas viel zu demütig. Donc imaginons maintenant que les disciples, ils aient bien constaté que ce tombeau est vide. Schauen wir mal jetzt, oder gehen wir davon aus, dass jetzt die Jünger wirklich gesehen haben, dass das Grab leer war. Imaginons qu'ils ont constaté, ils ont tous halluciné et vu Jésus en fantôme. Gehen wir davon aus, dass sie jetzt alle halluziniert haben und eigentlich Jesus so ein bisschen in Halluzination gesehen haben. Mais ce constat étant posé, ils n'auraient jamais eu l'idée de la résurrection. Aber der hätte eigentlich gar nicht die Idee entwickeln können von der Auferstehung. Pour eux, la résurrection, c'était un concept qui venait à la fin des temps. Für sie ist die Auferstehung etwas, wo sehr, sehr spät in der Geschichte, in der Offenbarung. Ils auraient beaucoup plus imaginé une sorte de Enoch qui monte au ciel avec Dieu ou Élie, qui étaient des références bibliques pour eux. Zu diesem Zeitpunkt in ihren Referenzen hätte es mehr etwas wie so, was mit dem Enoch passiert ist, wo er in den Himmel gegangen ist, ausdenkt. Il aurait été meilleur temps pour les disciples qui soit rentrent à la maison et retournent à leur activité, ou alors qu'ils se trouvent un autre Messie. Es wäre eigentlich besser gewesen für die Jünger in dem Moment, dass entweder heimgehen oder dass ein anderer Messias findet. Et une autre raison pour laquelle les disciples n'auraient pas pu mentir. Es gibt einen anderen Grund, warum die Jünger eigentlich gar nicht lügen haben können. Parce que les menteurs produisent des lâches, pas des héros. Weil eigentlich Lügner Feigling produzieren und nicht Helden, keine Helden. Et qu'est-ce qu'on voit sur la suite, sur les siècles qui ont suivi la résurrection de Jésus? Was sieht man denn in den nächsten Jahrhunderten nach dem Tod von Jesus? On voit des héros qui se lèvent et qui sont prêts à aller jusqu'au bout de la terre et souffrir les pires souffrances pour prouver et témoigner de cette résurrection. Man sieht Helden, die wirklich bereit sind, alles zu geben, zum sogar schmerzhafte Sachen erleben, bis zum Ende zu dem Jesus folgen. Durant les 3 premiers siècles, on compte près de 10 vagues de persécution. Während der ersten 3 Jahrhunderte gibt es ungefähr 10 Verfolgungswellen, Christenverfolgungswellen. Depuis 64, avec Néron, l'empereur Néron, Zwischen dem Jahr 64 mit dem Neron jusqu'en 311 avec l'arrivée ensuite de Constantin, bis im Jahr 311 bis Konstantin on voit des chrétiens dont leur propriété est confisquée. sieht man Christen, wo ihr Haus beschlagnahmt wird. Des croyants qui sont torturés. Christen, wo gefoltert werden.
Ils sont mis à mort dans des conditions abominables, tu n'as même pas envie de die savoir. getötet werden unter sehr schlechten Bedingungen. Tu as envie de savoir? Willst du ein bisschen mehr wissen? J'aimerais parler de ce qui s'est passé en 64 sous l'empereur Néron. Ich möchte euch ein paar Details geben, was im 64 und Une soirée à son palais. Neron einen Abend in seinem Palast. Il avait envie d'illuminer ses jardins. Er hat ein bisschen Animation Et on peut möchten. le voir sur l'image derrière moi. Und auf dem Bild sehen wir da, Il a utilisé des hommes er comme hat torches humaines, Menschen gebraucht als Fackel. des croyants comme Gläubige. toi et moi. Gläubige wie ich und dich. Et il les a suspendus en haut de ses poteaux pour éclairer sa fête. Und hat sie da rauf, da, um ein bisschen Licht zu geben. Alors j'aimerais te poser la question, tu vois quoi en haut de ces poteaux? Ich möchte die Frage stellen, was siehst du da oben auf diesen Pfosten? Tu vois des menteurs ou des héros? Siehst du Lügner oder Helden? Parlons de Pierre. Reden wir von Petrus. Luc, les évangiles nous montrent à quel point il a été lâche. In den Evangelien kann man sehen, wie Feigling eigentlich Petrus war. Et puis finalement, ce moment clé après la résurrection, on voit un autre homme qui se lève. Und schlussendlich, nach der Auferstehung, ist es ein völlig anderer Mann geworden. On voit un héros qui se lève pour sa foi, pour aller témoigner au monde de cette réalité de la résurrection. Man sieht einen Hero, der aufsteht, der einsteht und aufsteht, um dann ein Zeuge zu sein. Est-ce que ce ne sont pas des évidences de cette résurrection? Sind das keine Evidenzen? Et tu der vois, Auferstehung? à un moment donné, on doit se positionner et se dire, mais en fait, la résurrection, c'était comme une pièce d'un puzzle qu'on ne pouvait pas trouver par nous-mêmes. Irgendwann muss man sich positionieren und irgendwie gestehen zu sagen, Auferstehung, das ist wie ein Teil von einem Puzzle gewesen, wo man vielleicht nicht hätte erfinden können. Le christianisme ne pouvait pas devenir l'histoire que c'est devenu si ça avait été un mensonge. Das Christentum hätte gar nicht so die Geschichte erleben können, wenn das Ganze eine Lüge wäre gewesen. Et ça place ceux qui doutent, les sceptiques, dans une position bien désespérée. Und die Skeptiker eigentlich, die man heutzutage hat, sind in einer unkomfortablen Position. Aujourd'hui, So de viel nos Beweis. jours, on entend parler de chercheurs qui sont en train de réfléchir à d'autres alternatives Heute hört man von Forschern, die Alternativen suchen, pour expliquer ce qui s'est passé. um zu erklären, was passiert ist. Donc là, en ce moment, on a une théorie de quelqu'un qui aurait imaginé qu'en fait, Jésus aurait un frère jumeau. Im Moment gibt es eine Saviez Theorie, die sagt, dass Jesus einen Zwillingsbruder hätte. Et en fait, ce frère jumeau, personne ne l'aurait vu durant le ministère de Jésus. Und den Zwillingsbruder hätte niemand gesehen während der Lebenszeit von Jesus. C'est normal, il était caché. Natürlich, er war versteckt gewesen. Mais au moment de la mort de Jésus, Aber im Moment, wo ce frère jumeau serait revenu à Jérusalem. gestorben ist, wäre der Zwillingsbruder Il aurait nach poussé la pierre, Jerusalem gekommen. il aurait été caché le corps de son frère Hätte Jésus. den Stein gerollt und hätte den Körper vom Christus Et genommen. il se serait présenté aux disciples en disant qu'il est le Jésus ressuscité. Und er wäre dann von den Jüngern gegangen und gesagt, er sei Jesus. On en va jusqu'à là. Bis dahin geht's. Laquelle des deux alternatives tu trouves la plus plausible? Was findest du plausibler? Welche Alternative? Die erste oder die zweite? En fait, la réalité, c'est que la majeure partie des historiens, croyants ou non croyants, attestent pour dire que la résurrection est réellement un événement de l'histoire. Die Wahrheit, also was der Fall ist, ist, dass die meisten Forscher eigentlich gestehen, dass das effektiv geschichtlich bodenhaft ist. Maintenant, c'est quand on parle des implications, des conséquences, que là, les camps se séparent. Wenn man dann sich die Frage stellt, was impliziert das, was impliziert die Auferstehung, dann Alors, je te scheiden sich die propose- Geister. Je te propose de continuer la suite de mon message en partant du principe que la résurrection s'est réellement passée. Also ich schlage jetzt dir vor, dass wir jetzt weitergehen in der Message, in dem, dass wir davon ausgehen, dass jetzt die Auferstehung effektiv passiert Maintenant, ist. qu'est-ce que ça implique? Was impliziert das? Was macht das jetzt effektiv aus? Pour cela, je te propose d'écouter le discours d'un lâche devenu héros, c'est Pierre. Ich schlage dir vor, jetzt den Petrus zu hören, wo eigentlich eine Rede ist von jemandem, der ein Feigling war und zu einem Hero geworden ist. Il vient d'avoir reçu le Saint-Esprit et il est on fire for Jesus. Jetzt hat er gerade den Heiligen Geist bekommen und ist wirklich in Flammen, Feuer Je und Flamme. laisse Yannick nous lire ce passage en Acte 2.
in der Apostelgeschichte 2 ist es: Hört zu, ihr Menschen aus Israel. Ihr alle wisst, dass Gott durch Jesus von Nazareth große Taten, Wunder und Zeichen wirkte und ihn dadurch vor euch allen bestätigte. Ihr aber habt ihn mit der Hilfe von Menschen, die das Gesetz Gottes nicht kennen, ans Kreuz nageln und ermorden lassen. Damit erfüllte sich, was bei Gott lang zuvor beschlossen war. Doch Gott hat ihn aus den Schrecken des Todes befreit und wieder zum Leben auferweckt, denn der Tod konnte ihn nicht festhalten. 32, 33, 34 encore. 32. Diese Weissagung bezog sich auf Jesus, den Gott von den Toten auferweckt hat, was wir alle bezeugen können. Jetzt sitzt er auf dem höchsten Ehrenplatz zur Rechten Gottes im Himmel und der Vater hat ihm, wie er es versprochen hat, den Heiligen Geist gegeben, damit dieser über uns ausgegossen wird. So habt ihr es heute selbst gesehen und gehört. Là, au verset 22, on a un élément hyper intéressant. Da haben wir im Vers 22 ein sehr interessantes Element. Pierre dit, cet homme dont Dieu vous a montré qu'il l'approuvait. Peter sagt, es ist ein bisschen längerer Vers auf Deutsch, aber ihr alle wisst, dass Gott durch Jesus von Nazareth große Taten etc. gemacht hat und dadurch vor euch allen bestätigte, also dass Gott eigentlich Jesus bestätigt hat. Dieu a montré qu'il approuvait son fils. Gott hat bestätigt, dass was sein Sohn macht, eigentlich gut heißt. Au travers de ce qu'il a fait. Durch das, was er gemacht hat. Autrement dit, c'est pas la résurrection de n'importe quel bonhomme. Das ist eigentlich nicht die Auferstehung von irgendjemandem. C'est la résurrection de Jésus de Nazareth. Das ist die Auferstehung vom Jesus von Nazareth. Celui qui a dit qu'il était le fils de Dieu. Der von sich selber gesagt hat, er sei Sohn von Gott. Celui qui a été mis à mort pour blasphème. Der eigentlich getötet worden ist für Lästerung, sagen wir auf Deutsch. C'est lui que Dieu a choisi de ramener à la vie. Er ist ausgewählt worden von Gott, um ihn wieder zum Leben zu bringen. Et Pierre nous dit que Dieu l'a ramené à la vie pour montrer qu'il l'approuvait. Und Petrus hat gesagt, dass Gott ihm ein neues Leben geschenkt hat, um eben zu zeigen, dass es sein Sohn war. Vous comprenez ce que je veux dire? C'est que, qu'est-ce que signifie la résurrection? Versteht ihr das? Was heißt eigentlich Auferstehung? Elle est un moyen pour Dieu de montrer que Jésus est la révélation de Dieu. Das ist eine Möglichkeit für Gott eigentlich, zum zu zeigen, dass Jesus die Offenbarung von Gott ist. Elle est un moyen de montrer qu'il est son fils, bien-aimé. Das ist ein Mittel, zum zu zeigen, dass er sein Sohn ist, eigentlich sein geliebter Sohn. Et ce que je trouve fascinant, c'est qu'on voit que la Bible, elle reste cohérente. Und was ich faszinierend finde, ist, dass man sieht, dass die Bibel kohärent bleibt. Avant la résurrection, Vor der Auferstehung, au moment du baptême de Jésus, im Moment, wo Jesus getauft worden ist, qu'est-ce que Dieu vient dire? was sagt Gott? Il vient l'attester Er wird comme étant son fils. Er tut wie ein Siegel, sagt auf seinen Sohn, er sagt, das ist mein Sohn. Tu peux lire Matthieu 3, 16, 17. Ja. Als Jesus gerade aus dem Wasser stieg, öffnete sich der Himmel und er sah den Geist Gottes wie eine Taube herabschweben und sich auf ihm niederlassen. Und eine Stimme aus dem Himmel sprach, dies ist mein geliebter Sohn, an ihm habe ich große Freude. Die ist mein geliebter Sohn. Il l'avait dit avant. Er hat es vorher gesagt, vor der Auferstehung. Et on le voit au moment où ça se passe, où Pierre vient raconter qu'il est la révélation de Dieu, qui vient être approuvé. Und das sieht man im Moment, wo eben Petrus davor redet und sagt, das ist die Offenbarung. Et une quinzaine d'années plus tard, Paul, devant les Athéniens, il vient redire cette même réalité. Und 15 Jahre später, vor den Athener, kommt er die Realität, also schildert er das. Acte 17, 30, 31. In der Apostelgeschichte 30, 31. Bis jetzt hat Gott über die Unwissenheit der Menschen hinweggesehen,
Doch nun gebietet er den Menschen auf der ganzen Welt, sich von den Götzen abzukehren und sich ihm zuzuwenden. Denn er hat einen Tag festgesetzt, an dem er die Welt gerecht richten wird, und zwar durch den Mann, den er dazu bestimmt hat. Und er hat allen bewiesen, wer dieser Mann ist, indem er ihn von den Toten auferweckte. Il en a donné à tous la preuve en le ressuscitant. Indem dass Jesus so verstanden hat, oder hat er allen den Beweis gegeben. Voilà ce que Paul nous dit. Das sagt uns Paul. Dieu a donné la preuve que la résurrection est le signe public que Dieu confirme que Jésus est son Fils. Gott hat den Beweis gegeben, dass die Verstehung der öffentliche Beweis ist, dass er sein Sohn ist. Donc on a vu quoi ce soir? Que la résurrection est un événement qui fait partie de l'histoire. Was haben wir heute Abend gesehen? Dass die Verstehung einerseits ein Teil der Geschichte ist. On a vu que ça implique que donc ce Jésus est bien le Fils de Dieu. Das impliziert, dass Jesus effektiv der Sohn von Gott ist. Maintenant j'aimerais finir avec ça. Jetzt Qu'est-ce que ça change mit si dem, Jésus est le Fils de Dieu? mit dem schließen, schlussendlich mit der Frage, was ändert das? Was macht das für einen konkreten Unterschied? Qu'est-ce que ça change? Was ändert das? Ça change que nous sommes aimés d'un amour fou. Das ändert, das bewirkt, dass wir von einer unglaublichen Liebe geliebt werden. Toi et moi, nous sommes aimés par un Dieu qui a choisi de donner son Fils. Du und ich, wir sind geliebt von einem Gott, der gewählt, der einen Entscheid getroffen hat, seinen Sohn uns zu senden. Jean 3,16, vous connaissez? Johannes 3,16 kennen ihr sicher. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Denn Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn hingab. Nous sommes aimés et ça change tout. Wir sind geliebt und das verändert alles. Das macht einen riesen Unterschied. Qu'est-ce que ça change d'autre? Was macht es noch für einen Unterschied? Au verset 24, Im Vers 24 Dieu a brisé les liens de la mort. hat Gott den Tod, jetzt muss ich das Wort finden, aber den Band vom Tod gebrochen, wenn das Deutsch ist. Ich kenne ja den Vers. Il n'y a plus rien qui peut nous séparer de l'amour de Dieu, pas même la mort. Voilà ce que ça change. Nicht mal der Tod kann uns von Gott trennen. Und das ist bombastisch. On peut regarder la suite de nos vies avec une perspective d'éternité. Wir können unsere Perspektive auf unser Leben zu machen, wo ewig ist. Cela change quoi d'autre? Was ändert es noch? Cela change que tout ce que Jésus a dit est vrai. Schlussendlich, alles, was Jesus gesagt hat, ist richtig, ist wahr. S'il est la révélation de Dieu, Wenn er die Offenbarung von Gott ist, alors on peut lire les évangiles, on peut s'émerveiller de tout ce qu'il a dit et le prendre au sérieux. dann kann man die Evangelien lesen, dann kann man alles bewundern im Evangelium. Parce que toi et moi, Dieu nous a pris au sérieux. Weil Gott ist von uns ernst genommen worden. Qu'est-ce que ça change d'autre? Was macht es noch für einen Unterschied? Verset 32. Vers 32. Il a été élevé pour siéger à la droite de Dieu. Qu'est-ce que ça veut dire? Er wurde erzogen, zur Rechten Gottes zu sitzen. Was heißt das? Cela change que ce Jésus dont on parle, il est tout puissant. Das ändert, dass der Jesus, von dem die ganze Zeit redet, der ist allmächtig. Il n'y a pas de nom au-dessus de lui. Es gibt keinen Namen über seinen Namen. He is the King of the Kings. Il a tout le pouvoir entre ses mains. Die ganze Macht ist in seinen Händen. Lui qui a choisi d'être mis à mort pour nous donner la vie. Er, wo das gewählt hat, wo den Entscheid getroffen hat, für uns zu sterben. Qu'est-ce que cela change d'autre? Was macht es noch für einen Unterschied? Pierre nous dit au verset 33, Petrus sagt im Vers 33, il dit qu'il a reçu du Père l'Esprit Saint, que Jésus a reçu du Père l'Esprit Saint et il l'a répandu sur nous. er sagt da, er hat vom Vater den Heiligen Geist empfangen und über uns gegossen. Les disciples ont reçu l'Esprit Saint. Die Jünger haben den Heiligen Geist bekommen. Et ça change tout en quoi? Parce qu'ils ont été transformés. Ils ne sont plus les mêmes. Und was macht das für einen Unterschied? Weil sie verändert worden sind.
Il y a un Sie sind feu übergleich. qui leur est tombé dessus. Ein Feuer ist auf sie gefallen. Un feu qui transforme des lâches en héros. Ein Feuer, das Feigling in Helden umwandelt. Après que le Saint-Esprit soit répandu sur Pierre, Pierre est inarrêtable. Nachdem der Heilige Geist gekommen ist, Petrus ist völlig... Parce qu'il Ähm. sait qu'il est aimé par son Dieu. Der hört nicht mehr auf, weil der fühlt sich geliebt von seinem Gott. Parce qu'il sait qu'il n'y a rien qui peut le séparer de la mort. Weiß, dass nichts ihn trennen kann. Parce qu'il sait que ce que Jésus avait dit, c'est vrai. Weil wirklich weiß, dass was Jesus gesagt hat, Et wirklich parce wahr qu'il ist. voit l'Esprit, la puissance de Dieu sur terre agir au travers de lui. Il est inarrêtable. Und weil er sieht, dass der Heilige Geist wirklich in seinem Leben etwas bewirkt und dann ist er unstoppable. Et tu sais, cette image des torches vivantes me touche énormément. Und das Bild von diesen lebenden Fackeln, das berührt mich sehr. Parce que, est-ce que tu vois vraiment des menteurs Siehst du wirklich Lügner ou des héros au-dessus de ces oder poteaux? Helden dort? Honnêtement, Diesen- moi je vois des héros en feu. Ich sehe Helden, die brennen. Et tu sais qu'à l'époque, il y avait une façon d'éviter la persécution. Und zu dieser Zeit hat man eigentlich Verfolgung oder haben sie Verfolgung ganz einfach können umgehen. Une façon très facile. Einfach zu umgehen. Tu avais juste le droit de dire que tu reniais Jésus et tu étais libre. Hast nur müssen sagen, ich bin nicht von diesen Nachfolger Christi. Und du bist frei gewesen. Et pourtant, ces hommes et ces femmes sont convaincus qu'il y a une vérité, c'est que ce Jésus est réellement revenu de la mort et que ça change tout. Aber die Männer und Frauen zu diesem Zeitpunkt, die sind überzeugt gewesen, dass der Jesus gegeben hat und auferstanden ist. Et j'aimerais dire, pour terminer ce soir, que ça change encore, que toi et moi, alors, nous sommes appelés aussi, à notre tour, à être des témoins. Und ich möchte dir noch sagen, heute Abend auch, dass was es noch verändert, ist, dass wir natürlich jetzt auch als Zeugen berufen sind. Toi aussi, tu es une torche Du bist auch ein Fackel. et tu es appelé à briller avec la lumière de Dieu vivant. Und du bist berufen, zu brennen mit dem Licht vom lebendigen Gott. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi? Sind ihr einverstanden mit mir? Et qu'est-ce qui peut nous arrêter? Was kann uns aufheben? Et j'aimerais maintenant te laisser repartir ce soir avec la possibilité d'entrer dans un nouveau level de ta foi. Ich wünschte, dass du jetzt später den Saal verlassen kannst mit einer neuen Haltung. Et j'aimerais le faire en te racontant ce que je suis en train de vivre. Mit einem neuen Glaubenslevel. Und ich möchte das machen, indem dass ich dir ein paar Sachen von mir erzähle. Il y a quelques mois en arrière, Dieu m'a repris. Vor ein paar Monaten hat Gott zu mir geredet und haben so ein bisschen, On avait un meeting avec des leaders de Suisse romande wir hatten ein Meeting gehabt mit verschiedenen Leitern von der Weltschweiz, et ICF. on avait le pasteur de Lausanne qui nous a demandé de prendre un moment d'écoute pour quelqu'un dans l'équipe qu'on était. Und der Pastor von Lausanne hat so einen Moment vorgeschlagen, wo man auf Gott hört und Prophezie aufschreibt. Donc on était tous en train d'écrire des paroles prophétiques pendant ce moment de prière. Dann haben wir die Prophezeiungen dann aufgeschrieben während dem Gebetsmoment. Et puis on a tout rassemblé en un endroit Und dann haben wir alles so an einem Ort dann zentralisiert. et on a tous pensé que chacun allait recevoir une parole. Und dann haben wir gedacht, dass logischerweise ein Zettel pro Person dann zu jeder Person geht. Also dass Sauf jeder que ein Zettel bekommt. Celui qui dirigeait ce moment, il a dit non, en fait on va tirer une personne et cette même personne, elle va recevoir les 21 prophéties. Aber der Moment geleitet hat, der hat gesagt, nein, wir machen es so. Ich habe das Gefühl, es ist richtig, wir nehmen eine Person, also wir wählen eine Person aus und die wird alle 21 Prophezeiungen bekommen. 21 parce qu'on était 21. 21, weil wir einfach 21 Leute waren. Et là, moi, je me suis marré en disant non, mais attends, la personne, elle va pas réussir à respirer, quoi. Je veux dire, c'est beaucoup trop. Und dann haben wir gesagt, ich habe gelacht und gesagt, die Person wird gar nicht schnaufen können, das ist viel zu viel. Also Et 2 minutes 21. plus tard, qui c'est qui est tiré? Und 2 Minuten später, wer Je vous wird laisse da deviner. auserwählt? C'est moi. Der Adrian. Et je rentre chez moi avec mes rouleaux de flipchart et mes papiers Und et mes ich, 21 prophéties à décortiquer. und ich gehe heim mit meinen Flipchart-Rollen und so und meinen 21 Prophezeiungen. Et là, j'ai dit à Dieu, ok, si tu veux me parler, I'm ready.
Und da habe ich Gott gesagt, ja, also wenn du wirklich zu mir reden möchtest, jetzt ist der Moment, ich bin wirklich bereit. Et j'ai commencé à rassembler tous ces messages, tous ces versets et à me dire, Dieu, qu'est-ce que tu veux me dire au travers de tout ça? Und dann habe ich all die Sachen zusammengenommen, zusammengesammelt und habe Gott die Frage gestellt, was möchtest du mir sagen? Et il y avait des messages qui disaient, sors de ton bateau, Es hat ganz viele Sachen gegeben, wo gesagt haben, Statements gesagt haben, fais-moi confiance, je suis avec toi. aus dem Komfort raus, aus dem Boot. Vertrau mir, ich bin Il y mit avait dir. un autre qui disait, va sous la cascade, Es gibt ein anderes Wort, das gesagt, geh unter den Wasserfall, va te faire arroser par l'amour de Dieu. lass den Wasserfall einfach fließen, das ist Gottes Liebe. Et j'ai réalisé dans ce moment de prière Und dann ist mir bewusst worden in diesem Gebetsmoment, que Dieu était en train de me prendre au sérieux dass Gott mich ernst nimmt. et qu'il y avait une question qui se dressait devant moi. Und dass eine Frage plötzlich aufgekommen ist, Est-ce que je suis prêt à le suivre? bin ich bereit, ihm zu folgen? Oui, je suis prêt à te suivre, bien sûr, ça fait des Natürlich bin années. ich bereit. Also es ist so viele Jahre, seit so vielen Jahren bin ich bereit. Non, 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 mais est-ce que tu es prêt Ja, was, à me suivre? bist du jetzt wirklich bereit, mir zu folgen? Et toi, je ne sais pas comment tu vis ce genre de questions. Und ich weiß nicht, wie es bei dir ist, die Fragen, die Art Fragen erlebst. Moi, dans ma vie, j'ai toujours un peu deux scénarios. In meinem Leben gibt es immer so ein bisschen zwei Szenarios. La version confort Komfortable Version et la version radicale. und die radikale Version. Et j'aimerais te peindre le tableau de la version confort. Ich möchte ein bisschen die komfortable Version schildern. Je m'imagine volontiers une petite maison en campagne, Ich stelle mir vor, wir könnten in einem kleinen Häuschen auf dem Land leben. un peu comme celle d'Andy. Vous avez été chez Andy? So ein bisschen wie das, wo wir Andy sind wir mal gewesen. Une maison So ein kleines qui fait juste Häuschen, envie de se poser. wo wir einfach so ein bisschen anlegen möchten. Et je rêverais là d'ajouter un four à pizza. Und dort mit einem Pizzaofen. Mit einer schönen J'adore les Pizza. pizzas. Et Ah, vous Pizza pouvez voir ist so quelques photos. Je me fantastisch. suis entraîné en plus dernièrement. Ich habe nicht vor langer Zeit habe ich mal die Möglichkeit gehabt, so eine Pizza selber zu machen. Et je me vois dans ma petite maison au milieu de la campagne à élever mes enfants, ma femme qui travaille. Et moi, je fais des pizzas. Und ich könnte mir gut vorstellen, also ich bin da in meinem Häuschen, ich habe meine Kinder, meine Frau arbeitet und ich mache das. Et c'est tranquille. Und das ist so bequem. Et c'est sympa. Je cours après mes enfants et je rigole. Toll, ich schaue so nach den Kindern und ich lache. No stress. Kein Stress. Ça, c'est la version confortable. Das ist die komfortable Version, das ist schon bequem. Et puis, il y a l'autre version, c'est l'Église, les rêves de Dieu pour cette ville de Genève, pour notre pays. Und es gibt die andere Version, die Träume von Gott, die Gott hat für unsere Kirche. Et cette mission qui brûle sur mon cœur, Und die Mission, der Auftrag, der wirklich schon lange auf meinem Herzen ist, de me dire que toi et moi, on est appelés à se lever pour voir plus de gens s'approcher et tomber à genoux devant l'amour de notre Dieu. der Gott, der sagt, dass wir das Knie sollen beugen und sehen, wie viele Leute es Gott zu ihm bringt, führt. Oui, j'ai envie de me lever pour ça. Ich möchte für das aufstehen. Oui, j'ai envie de me battre et de payer le prix qu'il y a à payer pour ça. Ich möchte kämpfen und den Preis zahlen. Oui, j'ai envie d'être cet homme qui dit I don't give up. Ich möchte der sein, der sagt, ich gebe nicht auf. Et je suis là avec ces deux versions. Und ich stehe da mit diesen zwei Versionen, Möglichkeiten. Et chaque jour de ma vie, j'ai cette opportunité de répondre à l'appel de Dieu sur ma vie. Und jeden Tag habe ich die Möglichkeit, den Calling oder den Ruf von Gott beantworten. De répondre avec un pas de foi. Antworten und wie mit einem Glaubensschritt. Et ma question pour ce soir, pour Die toi, Frage an dich heute Abend. où est-ce que Jésus est en train de t'emmener? Wohin führt dich Jesus? Quel est le pas de foi pour cet été qui t'attend? Was ist der nächste Glaubensschritt, der dich erwartet? Où est-ce que Jésus il est en train de te prendre au sérieux et qu'il est en train de te dire prends-moi au sérieux aussi? Wo ist Jesus dich am ernst nehmen und wo er dir sagt, ja, nimm doch mich auch ernst? Est-ce que c'est dans ton job? Est-ce que c'est dans tes relations, dans ta famille? Ist es in deinem Job? Ist es in deinen Beziehungen? In deiner Familie? Est-ce que c'est une question identitaire? Ist es eine identitäre Frage? Mais où est-ce que ça frotte en ce moment? Und wo gibt es so ein kleines Spannungsfeld? Parce que tu sais quoi? Notre Dieu, il a une spécialité. Weißt du was? Unser Gott hat eine Spezialität. Il aime être exactement là où ça frotte.
Er hat es gern, er liebt es, genau da zu sein, wo es Spannung gibt. Exactement là où ça frotte. Tu sais ce qu'il aime dire? Genau dort, wo Spannung hat. Weißt du, was er gerne hat? Il aime dire, est-ce que tu me fais la place? Was er gerne sagt, ist, machst du mir Platz? Est-ce que tu veux bien me laisser te montrer que je suis ton Dieu? Willst du mir erlauben, dir zu zeigen, dass ich dein Gott bin? Alors je te laisse ces quelques minutes maintenant pour prier peut-être avec un ami. Ich kann mir jetzt die nächsten Minuten nehmen, um zusammen zu beten, vielleicht mit jemandem nebendran. Et laisser Dieu te parler. Und einfach den Gott lassen, zu uns reden. J'aimerais aussi donner l'occasion à certains qui peut-être sont en train de découvrir et entendre parler de cet amour de Dieu. Ich möchte dir die Möglichkeit geben an andere Leute, die vielleicht wo das alles noch ein bisschen neu ist. J'aimerais donner la possibilité de répondre avec un pas de foi à cet amour. Ich möchte dir die Möglichkeit geben, einen Glaubensschritt machen, Et si eine Antwort Gott zu geben. c'est ton cas, je t'encourage à faire cette prière. Und wenn es dein Fall ist, dann ermutige dich, das Gebet zu machen, De te tourner vers lui et de mettre ta confiance en lui. zu ihm zu kommen und ihm vertrauen. C'est une simple prière Das ist ein sehr einfaches Gebet, qui nous sépare de la mort pour nous ouvrir une porte vers la vie éternelle. das uns vom Tod wegbringt und wo das ewige Leben öffnet. Et j'aimerais t'encourager à faire ce pas avec la personne avec laquelle peut-être tu es venu ou avec l'une des personnes responsables ou avec moi-même. Tu as la possibilité. Und ich möchte ermutigen, den Schritt zu wagen mit der Person, vielleicht mit der Person, die du heute Abend gekommen bist, oder mit der Person nebendran. Ces quelques minutes sont ton moment. Die Minuten sind deine Minuten. Un face-à-face avec notre Dieu. Ein Gespräch mit Gott. À tout de suite. Bis gleich. Ich bete dafür und ich hoffe, dass Gott dich in diesem Moment irgendwo persönlich berührt hat. Bleib mit dieser persönlichen Berührung nicht einfach alleine, sondern komm zu uns in Celebration. Du kannst schauen, wenn sie stattfindet, auf unserer Webseite www.icf-bern.ch. Ich würde mich freuen, dich persönlich am Welcome Point zu begrüßen.